Union Education Minister Dharmendra Pradhan arpu che-o nangji pura Diphu rongsopi along ta AISA, RYA atum kachesong. Aphong aphong National Eligibility cum Entrance Test paper leak aputhak Delhi rongsopi Jantar Mantar along kedamtang chiklo ejon aphrang pen Cockroach Janata Party pen chesong ponlo. Bonta sorkar atum ano kachevarvedet ajok sai jokje hunger strike mate choche junje kachesong sai deng ponlo. Bangso kachesong along Environment and Climate Activist Sonam Wangchuk, CJP founder Abhijit Dipke, AISA leader Neha lapen kaprek kaprek atum detpi along lo charli ahin kachelar kevanji aphan non kedobom Union Education Minister Dharmendra Pradhan arpu pen che-o nangji pura choche junje pen chesonglo. Choche junje kachesong ni ingkoi sose kachesong bom ahut Janghong niphai 18 adap aphrang Delhi Police atum Jantar Mantar along choche junje kachesong Sonam Wangchuk aphan se kelang amen pen nepdam cheksi hospital pondet. Bangso ajok suri suri CJP mate kachesong arat atum ning kipung chepaklangsi Janghong niphai 20 arni Parliament House along kachesong damji aphan barlo. Bangso ahut police atum kachesong arat kepapraji aphan lathi charge, tear gas haihui pangbopsi khanglo. Laso kachesong along All India Students Association Karbi Anglong aro, AISA, Revolution Youth Association, RYA, lapen Karbi Student Association, KSA atum aning aklong pen chedondun pura Diphu rongsopi KASA athengno dharna ingnisi kachesong angthek chepaklangdun. Aphan against penang haladak kipu dolo. Thepi apotsi pu nangkok. Athe pini ladak laso ilitum Bharat adet mate ilitum ladak India adet along isi democratic country pusi chepubom. Ta non pini rat chari asong mate BJP atum nangcheplang mang opilo. Ladak gute democracy masi pathilap. Mane inut bang ethe bang ningjelo pulote halaphan jail kethap. Mane inut bang ethe bang ningjelo pulote halaphan nane detain kori det. Lason pen ajoine si pini laso adet pi kethe adang pi along abangke ilitum abangke isi democracy ke pathi rangrang asonsi dokoklo. Lasi nelitum Delhi abangke ledun un-edet, ledun un-edetlo. Bonsitame pini nelitum dak mena Diphu along pen sitame ase angtong ke kepaledunlo. Athe nelitum kopilo kemang ke. Nelitum haladak hunger strike dolo, nelitum haladak Central Committee pen ba nelitum All India Student Association pen nelitum President amat Comrade Neha Bora, alangli tame haladak 23 days an alangli haladak Sonam Wangchuk along koson lapu hunger strike alangli dodunlo. News report, KTV News. जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। मोदी सरकार शर्म करो।